Heimsforeldrar verja réttindi barna allan heim. Þeir eru á öllum aldri, af öllum stærðum og gerðum. Heimsforeldrar finnast allt land, hvort sem fyrir vestan, austan, norðan eða sunnan. Í hverjum mánuði leggja þeir sitt af mörkum til að hjálpa öðrum. Heimsforeldrar styðja ekki eitt barn, heldur hjálpa börnum allan heim. Með mánaðarlegri upphæð að eigin vali styrkja þeir hjálparstarf UNICEF í yfir 190 löndum. Heimsforeldrar eru hluti af fjölskyldu sem myndar öryggisnet fyrir börn heimsins. Allir eiga þær það sameiginlegt að vera hugsjónafólk sem berst fyrir réttindum allra barna og gerir heiminn betri til frambúðar. Saman berjast heimsforeldrar gegn barnaþrælkun, koma fleiri börnum í skóla, tryggja fólki hreint vatn, bjarga lífi vannærðra barna, sinna neyðaraðstoð og veita börnum sálrænan stuðning. Svo fátt eitt sé nefnt. Umfram allt hugsaðir það sem börn þurfa til að þroskast og dafna á öllum aldursskeiðum, sama hvað á dynur. Til að halda áfram að breyta heiminum þurfum við hjálp frá fólki eins og þér.